Nou koumanse. Rotate your device. You can't turn your phone on. Non, ale, non. Nou koumanse, hein? Wi. Wi, koumanse, hein. Wi, bon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, nou ti koumans konsernan lager Banu Qurayza. Donk, nou ti dir premie zafer, se ki dan Ahzab, apre enn mwa lager, apre enn mwa siez ki bann-la zot finn fer anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti ena plizier bann kiksoz ki finn deklans a sa lager la. Donk, nou dir premie, se ki bann-la zot finn trair, zot finn kas sa kontra la avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti avoy Zubair ibn Awam, li finn trouve ki nou ti dir ki bann-la zot finn kler sime. Apre sa, li finn inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki bann-la zot pe prepare pou lager, zot finn kler bann sime, zot pe fortifie zot for, et cetera. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvoy, nou ti dir Sa'd ibn Muaz, Sa'd ibn Ubada, ti ena Abdullah ibn Rawaha, Khawat, donk tousala, zot finn al get bann-la personelman, e la ki'nn arive, la nou pou trouv ki bann-la finn dir kareman ki zot finn kas trete e finn ena bann priz de bous avek bann-la. Apre sa, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se plizier fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer trete avek bann-la. Premie fwa kan li finn rant dan Madina, deziem fwa kan, apre lager Badr, kan li ti expilse Banu Qaynuqa, li finn renouvle li ankor. Trwaziem fwa, nou ti dir kan ti ena expilsion de Banu Nadir ankor, nou ti dir ankor ki zot finn renouvle tou sa bann kontra la. Me selman finalman, kan ti ena lager Ahzab, kan Huyay ibn Akhtab finn vini, savedir sef tribi Banu Nadir, finn vini, finn konvink bann-la ki pena sime avek 10 000 dimoun, pena sime ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li pou stand sa lafors la, e nou finn dir enn zafer, se ki bann-la, zot finn plan tou zafer, me selman zot pa finn plan seki nou apel defet. Mintnan, zordi nou pou al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti dir li ti fini anserkle bann-la, e nou ti dir ki zot ti dimann, zot ti fer apel a Abu Lubaba. E nou ti dir ki Abu Lubaba, li, kan li finn ale, letan li finn trouv bann madam pe plore, pe sagrin, bann misie sa, bann-la zot pe fer pledwari avek li, li finn emosione, e li finn al inform bann-la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn sign koumsa avek bann-la, savedir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou sa gran traizon ki zot finn fer la, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou touy zot. E la, li finn, kouma nou finn dir, li finn mazine ki li finn al devwal Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so sekre, li finn santi li koupab a linteryer, e nou ti dir ki li finn al dan Masjid Nabawi, e la nou ti dir ki dan Rawda, dan Masjid Nabawi, nou ena enn zafer ki apel al-istiwana. Donk, ki vedir istiwana? Istiwana vedir, se bann kolonn an dibwa, nou apel sa istiwana. E nou ti dir ki, kan enn dimoun li pou ale, Allah Taala donn li lokazion, li al vizit Masjid Nabawi, se ki nou ena bann pilie, nou ena sa bann kolonn la, zot finn met li mem plas, me selman sa fwa la li an beton. Donk, lor sak bann kolonn ki nou pou trouv dan Rawda, nou pou trouv, kan nou pou lev nou latet la, nou pou get kolonn la, nou pou trouv inn ekrir lor la, istiwana. E sak kolonn ena enn nom, ek deryer sa nom la, ena enn listwar par deryer la. Sak kolonn ena enn nom, deryer sa nom la, ena enn listwar par deryer la. Inshallah, par devan nou get enn kou si nou kapav, va dir, fer tou bann listwar. Me zordi, enn dan sa bann kolonn la, nou pou apel li, kolonn la, se Istiwana Abu Lubaba. Oubien zot apel li Istiwana Tawba. Nou gete kifer nou apel li Istiwana Abu Lubaba oubien Istiwana Tawba. Donk, ena kolonn ki ti apel Istiwanatul Harasa, savedir se plas kot, va dir, bann sahaba, zot ti pe debout devan, zot ti pe vey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, kan Allah Taala finn donn wahi, li finn inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki Allah Taala li pou protez li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer bann la, va dir, aret gardien li. Donk, akoz sa nou apel li sa. Enn lot ankor nou ena, se pa istimanatul wufud, se ki kan bann delegasion ti pe vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou dir, la nou get seki nou apel istiwana Abu Lubaba, kifer nou apel sa istiwana Abu Lubaba oubien istiwanatut Tawba. Donk, de nom ena. Donk, Abu Lubaba, li, kan li finn fer sa, ki li finn fer aster? Li finn atas limem. Li finn fer so madam atas li, avek led so madam. Apre, ki li finn dir? Li dir koumsa ki, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li, li pa pou, va dir, detas limem depi dan sa kolonn la. Donk, nou ti dir, ena zis de ler ki li ti pe detase dan kolonn la, enn pou li fer swalat, ek deziem, kan li ti ena pou al twalet, savedir so madam ti pe vini, ti pe ed li. Mintnan, enn zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki si Abu Lubaba, li ti demann mwa, petet ti kapav fer kiksoz pou li, me selman vi ki li finn, kouma nou dir, enn fason, li finn deal direk avek Allah subhanahu wa ta'ala, se Allah subhanahu wa ta'ala ki pou kapav pardonn li. Donk la, ki inn arive? Pandan sis lanwit, ki, pandan sis lanwit, Rasoul sallallahu alayhi, apre sis lanwit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn zour, kan li lakaz kot Ummu Salama, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe riye. Letan li pe riye, Ummu Salama, li finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulallah, kifer ou pe riye?" Li dir, "Allah subhanahu wa ta'ala finn inform mwa ki li finn pardonn Abu Lubaba." Donk la, Ummu Salama dir koumsa, "Eski, ya Rasoulallah, eski mo kapav ale al dir li?" Mo al dir li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Ale, ale, al dir li ki Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte so tawba." E akoz sa nou apel li istiwanatut Tawba. Savedir, kan Abu Lubaba, li ti atase avek sa kolonn la, savedir, pilie la finn port sa nom la, seki nou apel istiwana Abu Lubaba. E kan li ti ankor pe atase, savedir apre sa sis zour ki li la la, li finn kontign demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala, li finn pardonn li. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn li. Akoz sa nou apel li istiwanatut Tawba. Donk, mintnan, nou ena anviron enn de ayat Koran ki finn revel lor li. Donk, premie, enn ayat Koran ki aplik lor Abu Lubaba. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 4, dan soura An-Nisa, ayat 17, Allah Ta'ala dir koumsa, "Innamat tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin, thumma yatubuna min qaribin, fa ulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima." Donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, li aksepte tawba, repantans, bann ki finn fer, zot finn fer enn lemal an lignorans, dan jahalat, parey kouma li finn fer, e apre sa, zot demann tawba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn zot, e Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tou, e Allah subhanahu wa ta'ala, li ena tou sazes. Mintnan, Allah subhanahu wa ta'ala finn, sa lot ayat Koran ki Allah Ta'ala finn revel konsernan Abu Lubaba mem. Se soura 8, ayat 26. Soura 8, soura Anfal, ayat 26, Allah Ta'ala dir koumsa, "Wadhkuru idh kuntum qalilan mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakumun nasu fa awakum wa ayyadakum binasrihi wa razaqakum minat tayyibati la'allakum tashkurun." Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, mazine kan zot ti ankor tigit. E la, zot ti panse ki bann kafir, bann la zot kapav kidnap zot, e Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot enn plas safe pou ale. E enn lot ankor konsernan so tawba, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn revele ankor, soura 9, ayat 102, dan soura Tawba mem. Dan soura Tawba, ayat 102, Allah Ta'ala dir koumsa, "Wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan saliha." E ena bann lezot ki zot finn melanz, zot, nimero 1, i'tarafu bi dhunubihim, savedir zot konn zot pese ki zot finn fer, e zot finn melanz, khalatu amalan saliha, zot finn melanz li avek bann bon aksion, wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alayhim, inna Allaha ghafurur rahim. Donk, li dir ena enn lezot ki zot finn fer pese. E ena enn bann lezot ki zot finn fer pese, ki petet ki Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn zot, Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafour e li Rahim. Mintnan, donk la, nou fini aster. avek li, li finn ale, li finn kit bann la, li finn ale, savedir apre 6 zour li finn gagn so toba. Mintnan, kan li ti fini ale aster, ki'nn arive? Donk, nou ena gran sahaba ki nou apel Saad ibn Muaz. Donk la, li bon nou konpran ki Saad ibn Muaz, dan lager Ahzab, savedir, seki nou finn explike semenn avan, avek kelke semenn ankor de sela, dan lager Ahzab, li ti blese, nou dir, li ti gagn enn kout fles la. E sa finn, kouma dir, parmi bann gran arter ki ena dan nou lekor, sa finn perkit sa arter la. Savedir, li pe bleed, li pe ale mem. E kouma li pa pe aret, sa segnman la, li pa pe arete. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn madam ki ti apel Rufaida al-Aslamiya al-Ansariya. Imazinn sa nom la bien, Rufaida al-Aslamiya al-Ansariya. Donk, dan nou listwar, dan listwar bann mizilman, se premie nurse ki ena dan nou listwar. E sa premie nurse la, savedir, dan fason ti ena so lekol tou, se 1400 bann ane de sela. Donk, kan enn zanfan, par exanp, li pou al etidie nursing, li pou al aprann, par exanp, Florence Nightingale. Donk, sa madam la, li, savedir, li ti ne lane 1820, li mor 1910. Li, bann la zot konn li kom bann pionie de nursing. Donk, sa madam la, li, Florence Nightingale, li, se dan Crimean War, lane 1853, ek ant 1853 e 1856, kot ti ena Langleter ek Lafrans ansam, ti pe lager kont Larisi avek Lanpir Otoman. Donk, li ki li finn fer, li, li ti pe ed bann prizonie, savedir li ti pe get zot, li ti pe donn zot bann swin, et cetera. E anmemtan ki li ti pe fer, li ti pe train bann nurse, e apre sa, par devan, li finn etablir so lekol. Donk, Rufaida, li, ki li ti fer, li, savedir nou pe koz 1400 bann ane de sela, li ti met, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti donn li permision pou emet enn latant, ti donn li lord mem pou met enn latant dan Masjid Nabawi. Savedir, ti pe okip bann la, li ti pe tret tou bann pasian malad. Savedir, sirtou bann blese. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, souvan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem personelman, li ti pe vinn vizit sa bann dimoun la. E anmemtan, Rufaida ki li ti pe fer, li, so papa ti enn fizisien. So papa ti enn fizisien, e ki li ti pe fer, li ti konpran seki nou apel dokter, savedir kouma dir, kouma dir enn doktores, e ki li ti pe fer, li ti pe okip bann la personelman, savedir limem, savedir li ti pe donn bann la tretman, fer zot bann pansman, et cetera. E anmemtan, li ti pe train bann lezot madam, bann Ansar, ki pou fer pou zot ti parey, pou li montre zot so expertiz, konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. E li, li ti enn madam ki ti ena boukou konpasion pou bann dimoun, li ti pe get bann orfelin, li ti pe get bann madam ki vev, e li ti, kouma dir, enn role model dan sosiete. Donk, li ti pe get Saad. Mintnan, kan Saad, dan sa leta ki li blese la, li demann Allah subhanahu wa ta'ala dua. Li dir, "O Allah," donk, li pe dir, li dir, "O Allah, si to pou prolonz mo lavi." Donk, dimoun, donk, nou kone ki ena Quraysh, lager ant Quraysh avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, bann la zot ti kontan fer ditor avek Profet, avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek bann sahaba, li dir koumsa, si lager la pou kontigne, prolonz mo lavi pou mo kapav, savedir kontign sa lager la, savedir ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ek bann sahaba. E li dir bann dimoun ki li ti pli kontan pou lager, li dir, "O Allah, dimoun ki mo pli kontan pou lager, se bann dimoun ki finn lager kont to Profet, ki finn expilse li." Apre li dir, "O Allah, si koumadir to finn desid pou terminn lager la, fer mwa mor kom enn shahid." Savedir li deza avek sa blesir la mem la. E par devan nou pou trouv ki zis kouma la, so dwa exakteman finn aksepte kouma li finn demande, nou pou trouv kouma lager Ahzab fini, kouma expilsion Banu Qurayza fini, sa disan la ki arive, li koumans, savedir, li pe koumans devid disan dan so lekor. Apartir la, nou pou trouv ki li fer wafat. Donk, li dir, "O Allah, si nou fer mwa fer enn shahid." E li dir, "O Allah, avan ki mo mor, fer mwa gagn satisfaksion apropo Banu Qurayza." Savedir, dan enn fason, fer mwa trouv, savedir, zot sorti dan Madina avek bazes kot mizilman finn expilse zot. Donk, e la, sa dwa ki li demande. Donk, Banu Qurayza, savedir, zot finn kone ki zot pou soumet lekor, zot finn kone ki desizion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran. La, ki zot finn fer? Zot finn fer enn request, enn demann, se ki zot dir koumsa, fer Saad ibn Muaz ziz ant zot. Savedir ki Ki pou fer avek zot? Donk la, li bon nou konpran kifer li finn dir sa. Dan lepok jahiliya, Banu Qurayza, Banu, zot ki zot ti ena, zot ti ena lalians avek Aus, setadir ki zot sef, sete Saad ibn Muaz. Donk, setadir, enn, zot ena, on va dir, enn long listwar ki zot ti ansam, parfwa zot ena bann lalians ansam. Apre sa, zot ti lager ansam, e zot ti ena enn sertenn lamitie. E zot panse ki, vi ki li, toultan se li ki ti pe pran desizion pou so tribi, e anmemtan zot, zot ti ena zot sef, kan ti ena Ka'b bin Malik, ki zot kone, li si, li enn sef pou zot, ki toulede ti bann bon kamarad, ki ti ena enn gran relasion. Donk, la, bann la, letan zot finn fer apel a li, savedir li, li ti dan Masjid Nabawi, dan sa latant kot Rufayda al-Aslamiya ti pe swagn li la, bann la finn fer amenn li lor enn bourik, enn mil, pou ki kapav li vinn fer, zot pe panse ki li pou vinn fer shafa'a pou zot. E letan bann la pe amenn li, so bann dimoun ki pe amenn li la, savedir bann, touzour bann Aus, zot pe koumans fer pledwari pou bann Zwif la. E li, li pe dir avek limem, Saad pe koz avek limem a linteryer, li dir la, li pe kalkil pou li al zwenn Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala, dir koumsa la, fode pa ki va dir mo koumans per bann la zot blam. E la ki li finn fer, li pe kalkile ki li pou aplik enn lalwa avek lazistis. Donk, avan, letan li ariv laba aster, bann la pe dir li koumsa, bann la finn fer demann pou ki twa to vini, to port zizman, o Saad. Donk, li dir, avan ki mo port zizman, li dir, mo anvi konfirme. Eski tou bann Zwif, zot pou dakor avek mo zizman? Bann la dir li wi. Li demann avek bann Ansar, bann la dir li wi. Savedir bann Aus avek bann Khazraj. E demann osi avek bann Muhajir. Mintnan, avan li kontign ankor, li demann osi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, adab ki Saad ibn Muaz, li ti ena pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa pe kapav mem, on va dir, get Rasoul sallallahu, savedir, mazinn la, enn zafer extraordiner, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se li Amir Madina, se li ki sipoze port sa zizman. E dayer, li enn profet. Me vi ki bann la, zot finn demande, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, li finn set so plas, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn avanse. Donk, e sa, kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Donk, li, Saad ibn Muaz radiyallahu anhu, ki li finn fer, li bes so latet anba, li dir koumsa, "Ya Rasoul, sa desizion ki mo pran, eski ou isi, ou pou aksepte?" Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "Wi, o Saad, mo isi, mo pou aksepte." La, apartir la, Saad radiyallahu anhu, li donn so verdik. Li dir, tou bann zom, bann misie, zot merit pou sa ot traizon ki zot finn fer la. E la, li bon nou konpran ki traizon ki zot finn fer. Se ki pa premie fwa, kouma nou finn mansione o koumansman, se plis ki trwa fwa zot finn kas sa trete la, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan Madina, zot fer trete. Deziem, kan ti ena expilsion Banu Qaynuqa, apre ti ena expilsion Banu Nadir. Donk, savedir sa trwa fwa la, zot fini kas trete ankor. Katriem fwa ankor, savedir kan ti ena lager Ahzab. E nou finn dir dan sa lager Ahzab la, zot finn fini prepare. Savedir zot, Allah Taala finn fer enn plan pou ki zot pa finn kapav atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se pa sinon, si pa ti saba, zot ti pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski zot pa ti ena sorsie. Zot kone, si zot pa atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou atak zot, e zot ti anvi fini Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ek fini bann sahaba radiyallahu anhu. Donk, Allah Taala finn kas zot plan. Donk, li dir, savedir pou zot ena exekision. Li dir pou bann madam ek bann zanfan, pou bizin pran zot kom bann prizonie de ger. E la, kan li finn fini donn sa zizman la, li dir zot bann lezot, bann eritaz ki zot kite, savedir zot troupo, sipa samo, mouton, et cetera, zot bann for, asa zot ti ena bann terin agrikol, et cetera. Donk sa, li pou divize parmi bann mizilman. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, o Saad, sertennman, to finn tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Qadayta bi hukmillah." Hadith raporte par Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, to finn ziz dapre zizman Allah, savedir Allah Taala ti pou donn mem verdik. Allah subhanahu wa taala finn inspir li. Donk, e la, li bon nou konpran enn zafer aster. Kan pe tir bann la, savedir finn atas bann la, zot lame deryer zot ledo, e ansam avek, savedir enn lakord finn may avek zot likou. La, ki finn fer, letan bann la finn rant kot bann la, efektivman, ki bann la finn trouve, bann la, zot ti pe prepare pou atak mizilman. Savedir, li ti zis enn kestion letan. Premie, letan zot finn rant dan zot for, zot finn trouv ki, letan zot finn ramas bann la, zot tou zot zarm, bann la ena plis ki 1500 lepe. E la, li bon nou konpran enn zafer, se ki bann la ti ena zis apepre 600 dimoun, 600, 700 dimoun. Ena bann lezot istorien ki dir zot ti zis 400, savedir bann misie la. Donk, savedir, si zot ti zis ant 400 a 700 dimoun, mazinn 700 lepe. Donk, sa enn. Deziem, zot ti ena 500 shield. Trwaziem, zot ti ena lao 2000 zavelo. Savedir bann long, long, kouma bann long arpon koumsa. E zot ti ena 300 armir de ger. Savedir zot finn prepare mem pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, tou sa la, li deza enn gran fortinn sa. Sirtou, zot ti ena bann armir de ger la, seki nou apel bann chain mail coat. Donk, li kout boukou kas sa. Li kout boukou kas. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn pran enn sinkiem dan sa bann eritaz la, e li finn donn bann seki ti ena seval trwa par, ek bann seki marse, seki nou apel infantry, li ti donn zot enn par. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre sa, savedir, kan sa ti finn donn zizman, li finn ale, li pa pou gagn letan atann pou al gete kisannla ki pe, li deza, sa blese la pe fer li ditor. Bann la finn amenn li dan Masjid Nabawi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer pe marse vit avek bann sahaba pou al get Saad ibn Muaz. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sitan li pe mars vit, kot bann sahaba pa pe kapav swiv li. Donk, Rasoul sallam ti ena enn bann linz ki zot ti mete, enn tipe kouma ihram koumsa. Donk sa, seki par la, letan Rasoul sallam, sitan li pe mars vit, sape pe tonbe, e bann sahaba, ena ki zot sandalet finn kase, bann la pe fer konplint avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa vites ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe marse. Tann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot koumsa, atansion ki mo per ki Malek al-Mawt devans nou, savedir li fini pran so lavi, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot koumsa, ki, atansion ki li begn Saad ibn Muaz parey kouma Hanzala. Hanzala, nou tou kone ki bann malaika zot ti fer so rousal. E letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe arive laba, Saad so mama pe plore. Donk, ena seki nou apel wail an arab. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir avek Saad so mama, li dir bann madam, kan zot fer sa, zot koz manti, me twa, to fer sa sinserman. E bann mounafik, letan zot pe sarye janaza Saad ibn Muaz, Saad ibn Muaz, li enn sahaba ki bien exsepsionel. Saad ibn Muaz, mo dir, li enn sahaba ki bien, bien exsepsionel. Ena bann zafer ki arive dan so mayat extraordiner. Ena boukou bann zafer ki arive dan so mayat extraordiner. Nou pou fer li la. Donk, premie aster. Savedir kan bann la ti pe sarye so, Saad ibn Muaz, li enn bel boug li. Li enn dimoun ki bel, ki ot. E li, li finn konverti a Lislam laz 30 an, laz 36 an oubien 37 an, li fer wafat. Savedir, zis 6 an, 6 an oubien 7 an dan so lavi, me selman sa accomplishment ki li finn fer la, enn zafer extraordiner, bann fe ki li finn fer dan sa 6 oubien 7 bann lane la, extraordiner. Donk, letan bann la pe sarye so janaza, so janaza extra leze. Mazine, enn dimoun ki bel, ki ot, bann mounafik, zot pe dir koumsa, zot pe pas, bann komanter enn tipe deplezan. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li defann so loner. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kouma, kifer so lekor bizin pa leze kan nou ena bann malaika, nou ena bann anz ki finn desann depi dan lesiel, ki zame zot finn desann oparavan. Savedir pou vini pou asiste so janaza, osi anmemtan pou donn koudme pou sarye li. Donk, sa, nou pran. Deziem, kan li finn mor, se tronn Allah subhanahu wa ta'ala finn tranble. Saad ibn Muaz radiyallahu anhu, kan li finn mor, tronn Allah subhanahu wa ta'ala finn tranble. Donk, letan nou pou al lir interpretasion hadith la, zot dir koumsa, akoz iman ki li ti ena. Donk, nou ena de interpretasion. Premie dir koumsa, se tronn ti sagrin. Tronn Allah subhanahu wa ta'ala sagrin, savedir akoz li finn mor, savedir li pe kit dunya, li pe ale. Savedir pa pou ena bann bon aksion lor dunya. Enn deziem interpretasion, se ki akoz tronn kontan, se ki li pe mont dan lesiel, li pe vinn zwenn Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou aprann premie spesialite, nou dir, Saad ibn Muaz radiyallahu anhu, premie, se ki bann malaika finn sorti depi dan lesiel pou vini pou asiste so janaza, pou sarye li, e so janaza ti leze, enn premie mirak. Deziem spesialite, tronn Allah subhanahu wa ta'ala ti tranble. Trwaziem spesialite, se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met 70 000 anz pou akeyir Saad ibn Muaz radiyallahu anhu. 70 000 farishta pou resevwar li dan lesiel. E katriem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li kouma ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans twa pou seki to finn fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, personelman, li finn remersie li. E enn lot kiksoz ki li ena, spesialite ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe vini, kan bann la ti amenn li lor bourik, donk Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann sahaba, "Qumu ila sayyidikum, qumu ila sayyidikum," debout a zot sef. Donk, normalman, pou nou, kan kikenn pe vini, nou debout, nou salie li, et cetera, li pa rekomande dan Lislam an zeneral. Me selman, exsepsionelman, kouma dan sa sitiasion la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, li pe donn bann sahaba, dir bann sahaba debout, setadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn resevwar li kouma enn sef. Mintnan, letan bann la pe anter li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir trwa fwa, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so figir sanze. So figir, bann la trouv so figir sanze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Letan bann sahaba, apre, finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn arive, kifer li finn fer sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li inform zot, li dir zot koumsa ki kabar finn trap Saad ibn Muaz, finn ser li enn kout, apre finn larg li. Kabar finn trap Saad ibn Muaz, radiyallahu anhu, enn sel kout, finn ser li, kan Allah Taala, savedir, kan so rouh finn mont dan lesiel, apre sa, so rouh finn redesann, e finn rant dan so lekor. Donk, ala enn mirak, enn wahi ki Allah Taala finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trouve pou li kapav inform nou. Savedir, nou ena de zafer ki nou bizin, boukou dimoun fer konfizion ant sa de kiksoz la. Donk, ki sa de kiksoz la? Premie, nou ena enn zafer ki nou apel azab al-qabr. Azab al-qabr, si enn dimoun, enn kafir, oubien enn mounafik, li pou gagn sa ziska qiyama. Enn moukmin ki finn fer boukou pese, depan ki kantite pese ki li finn fer, li si li kapav gagn azab al-qabr. Savedir, li depan, ena ki pou gagn li ziska qiyama, ena ki pou gagn li lor kantite pese ki li finn fer, apre sa li pou arete. Mintnan, kan a fitna, fitna ki vedir eprev. Savedir, boukou dimoun panse ki kan nou finn mor la, nou fini, nou korek la. Non, nou pa korek la. Nou ena ankor bann eprev ki pe vini. Nou pou ena bann eprev dan barzakh, nou pou ena bann eprev zour qiyama. Bann la ti dimann Imam Ahmad ibn Hanbal, bann la dir koumsa, "O Imam, kan enn dimoun li pou gagn raha, savedir li pou gagn lape, li pou gagn trankilite, li pou gagn serenite, li pou gagn trankilite leker, trankilite sa nafs la." Li dir, "Mwa, fode mo de lipie inn rant dan paradi, lerla mo pou gagn trankilite." Savedir, enn dimoun, tan ki so de lipie li pa rant laba, li pa pou gagn sa trankilite la. Donk, la ki'nn arive, kabar finn tes, finn trap Saad, enn sel kou finn sakouy li, apre sa finn larg li vit vit. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, si ti ena enn kikenn ki ti pou et epargne depi sa tes la, ti pou Saad. Si ti pou ena enn kikenn ti pou et epargne depi sa tes la, ti pou Saad ibn Muaz, radiyallahu anhu. Demann Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah Taala met konpreansion, ki Allah Taala protez nou kont ki li swa pinision dan kabar, ki li swa bann fitna ki ena dan kabar. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.